2026 March talni miya 20 salmario achomsa watwi nokbar kothor phaimani jarwi kwbangma nok nukhung derai thangbaikha. Kothor kwlaimani bagwi gwlang chai thangbaikha nukhung khungchilirok. Kwpla chajak. Nok nukhung dernairok nok huk yakarwi tongnani nangkha rwngnogo. Salnwi kawi tongkha nok huk yakarwi rwngnogo tongnani nangmani. 17 Peukarjola Janmejai Nagar ADC Village Constituency o Nil Purno Koloi JB School o tongwi tongnai kwbangma tongo nok huk deranai. Abo karwi Ram Rohin JB School o bo tongo kwbangma nok nukhung deranairok. Koktwma rwksawi sawi mankha Nil Purno Koloi JB School o tongo nukhung khungsara 61 tei Ram Rohin JB School o tongo nukhung khung bara 75. Jotowi nukhung khung snira 36 nukhungni borok nok huk yakarwi tongwi tongnani nangkha rwngnogo. O koktwma manwi BJP state member Maji Debbarma tini March talni 21 salmari chasalo khwnawi thang sogwikha rwngnogo. Je chuktwi rang tei chamungrok bagwikha. Chira, rompher, thalik, nwngjwnai twirok bagwikha. Bwskang salobo je chuktwi chubanani kokbo riwi kabukha. Bono karwibo sokpaijak sodorni SDM tei office staff phai nai phaikha. Tei kok riwi kwlangjakha hati barsani swkang nok nukhungni deranairokno rangni dera chuba khlaijaknai hwnwi. Nok tini oro ta, tamni bai visit ma khlaikha. Belai khe hambai, chwng tini watwi sek sekni bisingo phano o je kakini nukhungo ma sokpai laikha. Tamni hwnmale tini je bai be kothor bai je watwi phainai norok nukmano o jagao belai khe kothor kotor phaimani bagwi tin bebakno pai thangbaikha. Je o kakini nok nai di norok. Aboni bagwi o jaga thai hinkhe chini Dugli block ni bisingo khopjak, omo East Jalbasai tei omo Gongram Para o jagao. O jaga chwng jotono o jaga DCM sir sokpaijak, chini panchayat secretary sokpaijak, chini tahsildar, chini sir sokpaijak, abo hai khlai nai chwng o jaga visit khlaina phailaimani. Hingkhe chwng obono sai mankha je o kakini je thunani chanani jaga tini ekdom kwrwi, chwng bono chwng soronnathio tlangnani bebostha khlainani bagwi chwng o jaga phailaijak. Aboni bagwi belai khe kha dumani bisingtwi phano chwng o jaga tini nono media ni bwskango sanani ma phaikha. Omo hai kebo jodi no tebo omo hai affected wng tongkha khe chwng a jaga thanglainani bagwi nai tiyari wnglaijak. Hambai. Dugli block ni bisingo khopjak chwng guri laikha Bahamoni Para, Bahamoni Para ni thik Gabardini tei kisa swkang. O jaga o haino norok nukmanai, chini Dabina ni nogo kothor phainai bebakno twi khlaijak. Aboni bagwi chwng oro DCM sir to khlaiwi chwng o jaga sari. Chwng oboni yagulo chwng West Jalbasai o thanglainani bagwi kwtal rwna lainai. Hambai. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।